Ester, yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛ Haman tee amɛkɛ Maŋnyɛ Ester yaye nii. Be ni anuɔ daa yɛ niyenii lɛ ashi yɛ gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ Ester ekoŋŋ akɛ, Maŋnyɛ Ester, mɛni ji osane lɛ? Mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi, ni mafee maha bo aahu, kɛji maŋtsɛyeli lɛ mlijaa po ni. Maŋnyɛ Ester here nɔ ni ekɛɛ akɛ, Maŋtsɛ, kɛji mihiɛ eba nyam yɛ ohiɛ, ni maŋtsɛ yɛ he tsuijurɔ akɛ ebaafee nɔ ni mabi lɛ lɛ, nɔ ni mibiɔ ji akɛ, akɛ miwala ake mi, asaŋ akɛ mimaŋbii hu awala ake amɛ. Amrɔ nɛɛ mli lɛ ahɔ̃ɔ wɔ, mi kɛ mimaŋbii lɛ aha, koni akpata wɔhiɛ ni agbe wɔ kɛbule wɔshishi. Eji ahɔ̃ɔ wɔ akɛ nyɔji hii kɛ nyɔji yei kɛkɛ kulɛ egbaŋ minaa. Ni kulɛ mikɛŋ nɔ ko, ejaakɛ piŋmɔ ni abaapiŋ wɔ lɛ ejeee nɔ ko kwraa kɛji akɛto maŋtsɛ nii ni baafite he. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh here nɔ ni ebi Maŋnyɛ Ester akɛ, Namɔ to yiŋ kɛbaafee nɛkɛ nɔ ko? Namɔ ni? Ni nɛgbɛ mɔ lɛ yɔɔ? Maŋnyɛ Ester to he akɛ, Wɔhenyɛlɔ kɛ wɔyinɔ apamtolɔ lɛ ji Haman, gbɔmɔ fɔŋ nɛɛ. Kɛkɛ ni Haman tsui fã yɛ maŋtsɛ lɛ kɛ maŋnyɛ lɛ hiɛ. Maŋtsɛ lɛ te shi kɛ mlifu kɛshi okplɔ̃ lɛ he kɛtee trom ni yɔɔ maŋtsɛwe lɛ he lɛ mli. Haman na maŋtsɛ lɛ hiŋmɛi sha akɛ kɛji ena lɛ Haman efɔŋ lɛ, eeefee. No hewɔ lɛ, Haman te shi koni ekpa Maŋnyɛ Ester fai koni akɛ ewala ake lɛ. Ni Haman ho egbee shi yɛ saatso fioo ko ni Ester ta nɔ lɛ naa koni ekpa lɛ fai pɛ, kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ jɛ maŋtsɛwe lɛ he trom lɛ mli kɛba he ni aŋmɛ okplɔ̃ lɛ yɛ lɛ. Ni eba ni ena Haman nɛkɛ lɛ, ekɛɛ akɛ, Aso obaatua maŋnyɛ lɛ yɛ mihiɛ, yɛ mi diɛŋtsɛ nɔŋŋ miwe mli lo? Maŋtsɛ lɛ naa ni nyɔɔɔ shi nɛkɛ nɔŋŋ, kɛkɛ ni piafoi lɛ ha Haman hiɛ. Kɛkɛ ni piafoi ni yɔɔ jɛi lɛ ateŋ mɔ kome ni gbɛi ji Harbona lɛ kɛɛ akɛ, Nii, bɛ Haman ekla tso ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 50 ema ewe lɛ akɛ ekɛbaasɛŋ Mɔdekai, mɔ ni here oyiwala lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã akɛ, Nyɛyasɛŋa lɛ yɛ nɔ. No hewɔ lɛ, atee ni ayasɛŋ Haman moŋ yɛ tso ni ekla akɛ ebaasɛŋ Mɔdekai yɛ nɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ mlila lɛ jɔ. Haleluya. Ester yitso 8, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Akɛɛ Yudafoi lɛ akɛ amɛfã amɛhe. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ lɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh ŋɔ Haman, Yudafoi lɛ ahenyɛlɔ lɛ shĩa ni ekɛha Maŋnyɛ Ester. Ni Mɔdekai bɔi maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ yaa, ejaakɛ Maŋnyɛ Ester tsɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh emɔ ni ji Mɔdekai. Maŋtsɛ lɛ jie ewaoga ni ekɛsɔɔ wolo naa ni ehe yɛ Haman dɛŋ lɛ yɛ ewao ni ekɛha Mɔdekai. Ester tu Haman shĩa lɛ ewo Mɔdekai dɛŋ koni ekwɛ nɔ. Enɛ sɛɛ lɛ, Ester kɛ maŋtsɛ lɛ yawie ekoŋŋ. Eyaho ekula Maŋtsɛ Ahashwerosh najiaŋ naa, ni ekɛ yaafo kpa lɛ fai akɛ efo efɔŋ ni Haman, Agagnyo lɛ, eto akɛ afee Yudafoi lɛ mli eha amɛ. Maŋtsɛ lɛ kpã enine mli ni ekɛ tsi ni ehiɛ lɛ tsɔɔ Ester hiɛ. No hewɔ lɛ, Ester te shi edamɔ maŋtsɛ lɛ hiɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Nii, kɛji esa ohiɛ lɛ, no lɛ ha aŋma wolo koni akɛyatsi yiŋsha ni Hamedata bi Haman, Agagnyo lɛ, to koni ekɛkpata Yudafoi ni yɔɔ maŋtsɛ shikpɔji fɛɛ anɔ lɛ ahiɛ lɛ naa. Ejaakɛ aso manyɛ naa madamɔ kɛji sane fɔŋ nɛɛ banina mimaŋbii lɛ, ni akpata amɛhiɛ kɛbule amɛshishi? Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛɛ Maŋnyɛ Ester kɛ Mɔdekai, Yudafonyo lɛ, akɛ, Naa, miha asɛŋ Haman yɛ Yudafoi lɛ ayinɔ ni ekpaŋ lɛ hewɔ. Ni mikɛ shĩa lɛ hu eke Ester. Nyɛbaanyɛ nyɛŋma Yudafoi lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaasumɔ yɛ sane nɛɛ he yɛ mi, migbɛi mli. Asaŋ nyɛkɛ miwolo naasɔomɔ ga lɛ asɔa wolo lɛ naa, Ejaakɛ wolo ni aŋma yɛ maŋtsɛ gbɛi mli, asaŋ ni akɛ ewolonaa sɔɔmɔ ga esɔɔ naa lɛ, anyɛŋ emli sane lɛ mli afo. Sane nɛɛ ba yɛ nyɔɔŋ ni ji etɛ, ni ji nyɔɔŋ ni atsɛɔ lɛ Siwan lɛ nɔ, gbi ni ji 23 lɛ nɔ. Mɔdekai tsɛ maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔi lɛ kɛkpe, ni amɛŋma wolo lɛ bɔ ni Mɔdekai fã akɛ amɛŋma lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni akɛtee ayaha Yudafoi lɛ kɛ amraloi lɛ kɛ lumɛi lɛ kɛ shikpɔji srɔtoi lɛ anɔ onukpai lɛ kɛjɛ India hu kɛbashi Kush. Fɛɛ fee shikpɔji 127. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ lɛ eniŋmaa mli, ni maŋ fɛɛ maŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ewiemɔ mli. Yudafoi lɛ hu awolo lɛ aŋma yɛ amɛniŋmaa kɛ amɛwiemɔ mli. Mɔdekai ha aŋmala woji lɛ yɛ maŋtsɛ Ahashwerosh gbɛi mli, ni akɛ maŋtsɛ lɛ wolonaa sɔɔmɔ ga lɛ sɔɔ amɛnaa. Kɛkɛ ni ekɛ woji lɛ tsu bɔfoi ni tara maŋtsɛ lɛ okpɔŋɔi ni afoijee naa wa lɛ ekomɛi anɔ kɛtee. Woji lɛ kɛɛ akɛ maŋtsɛ Ahashwerosh eha Yudafoi ni yɔɔ maŋ fɛɛ maŋ nɔ hegbɛ koni amɛbua amɛhe naa, amɛbɔ asafo ni amɛdamɔ shi kɛfã amɛhe. Kɛji mɛi komɛi aaabatua amɛ yɛ maŋ fɛɛ maŋ ko nɔ lɛ, amɛkɛ mɛi lɛ awu kɛfã amɛhe ni amɛgbe amɛ kɛ amɛbii kɛ amɛhɔi kɛ yei fɛɛ kɛbule amɛshishi. Ni no sɛɛ lɛ amɛha mɛi nɛɛ anibii amɛha amɛhe yɛ gbi kome nɔ. Gbi nɛɛ ji nyɔɔŋ ni ji 12 ni egbɛi ji Adar lɛ nɔ gbi ni ji 13 lɛ, yɛ maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyeli shikpɔji fɛɛ anɔ. Wolo lɛ fã akɛ ashiɛ emli sane lɛ akɛ akpɔ yɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ koni maŋbii fɛɛ ana ale. Asaŋ koni Yudafoi lɛ asaa amɛhe amɛto nakai gbi lɛ, ni amɛtɔ amɛhe owele yɛ amɛhenyɛlɔi anɔ. Kɛkɛ ni okpɔŋɔ nɔtaralɔi ho tara maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ okpɔŋɔi komɛi anɔ yɛ maŋtsɛ lɛ famɔ naa, ni amɛhe foo ya amɛkɛ woji lɛ tee. Ashiɛ akpɔ nɛɛ yɛ Susa, ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ hu mli. Mɔdekai je maŋtsɛ lɛ hiɛ etee, ni ewo maŋtsɛ atade ni akɛ mama bluu kɛ mama yɛŋ ekpɛ, kɛ enɔ atade wuyaa ni akɛ klala yɛŋ kɛ kuntu tsulufaa kpɛ. Shika akekre agbo fi eyitso. Susa maŋ lɛ nya ni amɛna miishɛɛ. Yudafoi lɛ ahe tse amɛ ni amɛnya, ni amɛmli fili amɛ jogbaŋŋ. Asaŋ hiɛ sɔ amɛ. Anɔkwa shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ kɛ maŋ fɛɛ maŋ nɔ ni maŋtsɛ Ahashwerosh shɛ kɛ akpɔ lɛ yashɛ lɛ, jɛi Yudafoi lɛ na miishɛɛ, ni amɛnya, ni amɛŋmɛŋmɛɔ kplɔŋ, ni amɛyeyee gbi juji. Shikpɔji anɔ bii lɛ ateŋ mɛi babaoo tsɔmɔ amɛhe Yudafoi tete, ejaakɛ Yudafoi lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ. Hallelujah.